Dasamsamantong na. Ay, nawaw. Amom ka diti ka ta sa wintisam samantong si ka, ha? Wen amanong, anya ti awag mo iti umis-isam nga awan gap-gapo na. At dasam samantong na. Anya man ang tiawag mo iti tao nga agmay-may sakit umis-isam. Di siyempre, dasam samantong na. Kasta ka itay manong. Idi umunagak itay, nasiputak nga umis-isam ka. Katagmay-may sakam at ditay salas. Sasawang mate. Umis-isi ma kaya. Ay nawaw. Iti aglas-lastog manong. Nakita ka nga umis-isam. Saan ko namkit din? Anya nga rotis isamam itay. Tapno saan ko nga ibaga nga dasamsamantong mo? Anya nga tati ibagak iti dahito nga ubing? Uy! Agsaw ka ah! Apay nga di ka agsaw? Awan ti may sungbat mo, saan ka di? Nakitak nga min! Di takan sa mantong! Sinalbag. Na may sanak na dyan nga ubing. Nasiputan nakit din umis-isam. Hadda nga min nalagip ko kahit. Ay nawaw. Oh, apay akudkudkudem ta ulam. Kaslada pakasurunam. Awan. Ni nga min lin itay. Na may sanak. Namaysaan. Namaysaan na ka ti may salaan nga ubeng. Nay na. Kas dyan na day dyan nga ubing. Kasla, bakit nagpampanunot? Ay nawaw. Pag ko na amat, Saan yun nga mo Ang mga no isupay ti ayunan nyo. Ay, kwartayo man. Ada pa panak. pagalaak nga iti kwartak. Sanak ba't nga agsuswil daw ay nawaw. Kino naglako kayon sa itidingwain. Adda na nga ramatak, anak ko. Papanam nga minaya. Nakasukat ka mat. Amok ti papanam manong. Na, sa dino ko ma. Nangag ko iti tinagsaritaan nyo ni Tata Ramon. Akaduan na kaamapan agaram. Ni. Apa yung makibibiyang kay tasaritahan na kita danakam na Adda ka din hakam mo, manong? Apa iti panagkunamawan? Nalipatam ka din siya may papan iti samantong, manong? Ay, di ka man ubing. Intun ko, di kay ikan iti kwartam, sika. Ala. Adayamat kwartam. Nangag ko adumaw dawat ka iti kwarta ka ni nanang. Naata na si putam pay? Adan to kwarta kure makitam. Ipakitam nga ta kanyak no adan to kwarta manong. Masiguradok nga ilumang munto tapno sa anak adumawat. Ay nawaw. Imbag ta nagranata iti sangot ti Tianggay Orlandaw. Ay nawaw. Ay, kaduan na ka day. Ijay bagbagak apapananda, manong. Ay wala. Kakaiso na saan ko pa nga ammo ti bagbagam abalasang. Inton madamdaman to. Imbagam ka din tirik nami. Iti bagbagam abalasang. Saan tayo nga raw? May mayat mo adda ka. Ta naturturid ka mga ibaga. Kaya't mo asawain. Siyak ti mangharem para ken ka. Ay nawaw. May kami man pumasyar adeng. Ay, awan mo ti pagpasyaran dito'y balay mi manong. Sarong karanda ka ti kayat ko asawain. Kasta amanong, lawlawagam tapno nalawag. Muna, nalawag akas kalawag ti inait. Babaros kami. Nga umay agunnoy iti napintas adayag akas ken ka ading napintas. Ay, manong ko anak gwapo. Nakaadukan. Ngam takaduam din na pa'y inungap tingiwat na. Ay urayam ading kaw. Madamtama ka agsuya abday ta. Mas daw kan taw ta naglawag ayam tingiwat na. Ay nawaw. Ay, sa asawa mo analawat tingiwat ka manong. San mo't analawat tingiwat na manong? Ay nawaw. Kung kunak lang day jay tapno agsaw. No saan ko ngayon baga ay saan agsaw. Kasta ka di manong? Oh, apaya kasta tarupam. Kaslada kasurun mo ay nawaw. Kasano? Imbaga ki din ni Manong Ramon adakkel tingiwat ko. Iti pa'y masangwanan ti balasang apagdatunak ko ma. Ay nawaw. Anya? Nay, tapay nga imbaga na dayta. Dakman na mo iti day dya tao. Nabay na anak pa'y. Apay kumamabainan ka kat saan matapod now. Nay na dyan lang nagtagtagar ti mabayinak kahit. Kasi ka timbaganan. Apay nga grungrungit kahit isangaw si Kalin. Ada ka di samsamantong mau? Ay, kita tingiwat mo nagpay sa adakkel manong. Na, kata niya tinakitam. Dakkel ka day? No, agnganga ka, mabalin adakkel.
Ngam no ka ma'am, basit manong. Apay nga rod arong rungi itam. Saan nga ta nga agkursonada ni Mang Ramon iti ma'am? Iso nga imbagahan na ti kasjay manong? Himubingan ka? Nangagmo ti saritaan may? Ay nawaw. Inyarasas mo ko manong tapno saan ko anang nagkisaritaan niyo. Oy, inton maminsan. Di mo dengdenggan ti saritaan mi nalawag. Inton maminsan manong, no aday bagam kaninanang asaan arumbang amangag ko. Ibagam tarumwara kwan, nalawag. Na. Ay, nagado arason mo. Anya ka di tinagan ti balasang akursonada manong. Ni apay manan. Anya manan ti pakasaknam, ha? Ay, di ka di agnagan iti Claudine manong. Na. Kasano manin nga mo? Nakakita ko na. Iso adam damagag, tada nakitak akinakuyog ni Manong Ramon, ket inawagan ng iti Claudine. Kaano? Aguri ka man. Sa dinaw. Saan mo apalawang tingiwat mo saan anagado asaludsud mo? Sungbatam ti saludsud ko. Nakakitaam ka dakwada. Ijay dalan manong, magmagnada. Napananda? Tsaka mo saan kumat adinamag? Ay nawaw, no kayat mo amaamuan, diing kadamagan. Ay, napananda nga ta. Ay, sinalbag. Naspaksamot ti raya-raya. Ayan tinaspak araya-raya manong. Ay, panawan naman ditoy. Nagadwa pang panunutan. Anya nga tati aramidag, tapno kayat ni Manang Claudine ni Manong ko. Ay nawaw. Anya ti pampanunutam. Kasla mo naunag. Ay, talaga naunag tasaan ko makali, nanang. Anya, ay, sika nga ubing. Awan lat di mo masasaw. Pudno ti bagbagak, nanang. Adda kayat ko nga aramidan. Nasayaat ka di day ta pampanunutam, munaw saan? Nasayaat, mamayat ti banagan na. Ngam numadi ti banagan na, di madimat lang, nanang. Ay na, di nakman paglulukwan si Kalin. Ay nawaw. Di nakmat nga rod isturbuan, nanang. Tanapatag ti pampanunutan. Manong, talaga ka di akayat mo ni Manang Claudine? Apay, armak no jak kayat. Sige nga rod, tulungan ka tapno agbalin amanang ko ni Manang Claudine. Ay, nawaw. Anya aramidang may. Apay nga damaga manong. Saan ko pa niya ibagbaga Ibagak to no mayat ti resulta na. Nay, ang mga no pakaisagmakan day ta, Nay. Apay ko maapakay sagmakan. Ay, Ay, nawaw. Di ka agar arame, di ti jak kayat sika. Ni Manang Claudine ti masabat ko iti dalan. Ay, amukon ti aramidag. Nagpintas nga ubing. Nagmayatan ti isam mo? Anya tinagan mo? Ay, siyak nilin, Manang. Nagpintas ka matan, Manang. Nakaayat ka nga ubing. Ada ka di ibagam? Ay, adala ang damagag, Manang. Anya ka di dayjay? Tatang mo ka di ti kadwa medical man? Sino tidakda ka matam? Kadwak nga? Ada nga minangag ko nga imbaga tinakakita kada kayo. Tatang mo ka no ti kadwam? Agpaiso ka di? Ay, awan matitatang ko dito tada na panan na. Apay ka di? Kunaklakit din no tatang mo ti kadwam? Saan kayo ngamin nga agbagay? Pag kunahamasan kami nga agbagay. Lakay nga minan. No aglabas pa iti sumagmamano atawan. Saan ton ama kapag na, idinto ta si kakat ubing kapay. Kibkibinam tukit din no saan ama kapag na manang. Ay, saan Ay, Lain. Kasla sa bali tirungiit mo Pasiguradok asaan akayat ni Manang Claudine ni Manong Ramon. Pagkunam. Basta, maban mo pa siya rin. Saan mo ako'y kuyugan ni Manong Ramon Agmay-may saka, no kaya't mong awan ka inagaw mo, ay nawaw. Anya tinaramid mo? Saan mo atamagan? Ibagaktukan ka, inton mayat tibanagan na. Mabalin ka di nga awisan ka nga agpasyarmanan, Claudine. Ladingitak Manong, jakon kaya. Ay nawaw, apay ngay. Mangkita ka niti sa bali Manong. Saan ta nga agbagay? Ubingak unay para kada kayo.
Diyak kayat nga ibagada si katitatang ko. Anya, tatang. Ay sos. Sige manong ata da papanak. Saan kayon nga umay sumarungkar dito'y balay? Kaya't mo asawan binastid na kaon. Ladingitak manong. Ay. Day tatipod nung. Claudine, ibagam amang rabrabak kalahang nga daing. Sa anak amang rabrabak manong. Adyos. Mabalinti umay sumarong ka na, deng? Ay, mabalin lang ta manong. Ibagtawan kadwam. Kastoy nay. Kinaduan nak lang hindi na manong Ramon. Iswa, kadwak hindi nga may simarongkar. Kayat mo asawan. Sika tinagpakadwakan ko ana. Una, deng. Sana imbaga kimuyog ka kanulaang kan ko ana. Anya? Oh, siyak tinangayap kan ko na. Mabainak nga agmay-may sa nga umay. Ang adan samot panggap na kan ka. Iswa, jakon ipalobos nga kuyog kami pa'y nga umay dito'y balayaw. Nakaamirisak matiti sa ulang ti maysa nga ubing. Ubing, masirib, talino katan na tinakulaapan amatak. Anyat kahit mo asawan? Pudno ti imbaga ti maysa nga ubing. Ano lumakay to ni Manong Ramon, ubingak pay. Saan kami nga agbagay? Husto ti imbaga ti ubing. Mayat samat ti aldaw ti Manong ko ita ay nawaw. Ay, kinasawam ka din ni Claudine? Madi ka di tinaramid ko, Manong. Kaya umayat Ada magayam laing mau. Ay nawaw. Saan aga po ta ubingak katawan masipsiputak, Manong? Wen mamati akon kan ka. Managsipot ka talaga. Ni Manong Ramon ti masabat ko iti dalan. Agdiwar-diwar matamagmag na. Abay ka niya, kita nagsika nga ubay. Ala, agpay sugayam tinangag ko, adi nakakano kayat ti babae, tanaglaing kayo kanong agbartag. Pudno ka di mamartag kayo, Manong? Ay, ito lang, naginumak. Sana nga nabartag. Anya ti awag yo iti agdiwar-diwar magmag na, saan aya anak kainom? Anya pa kayo, di nabartag. Da kayo matlang tinangibaga anabartag, tinakainom adiwar-diwar ti pagnana. Aya. Kasta kayo ita, Manong. Sige, dita kayon. Ay, sinalpag. Sino dyan nga ubeng? Na may sana ka. Nawaw. Ibagta nasabat ka. Kaya't mau, tayo tapasyaran ni Claudine. Saan ta makawaya sa kamapan? Manong Ramon. Mga no ibagam tumanay na dakkel tingiwat kaw. Kaya't mo asawan timurod kaan. Wala naman Ti pamanak na, kat kayan ayat ko ni Claudine. Anya, kayan ayat mo. Agur urno nga kiti ati aramatin mingag kalay sa. Umay kan tao. Kayan ayat mo matgaya man ni Claudine, anak, ay nawaw. Ay kayo na nang. Nalibtak ti anak yaw. Tapno makuna naalibtak ka. Ingka agbirok iti trabahom. Tapno adan to pang biyag mo iti pamilyam. Ay nawaw, kasta ti tao ama nagsipot. Saan laeng nga iti sao, no diket pati iti aramed. Ay nawaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo.